Pietro che non sta attento, chi è davanti a me che devi stare attento a chi è dietro Eh Robiti Pietro Stai zitto e guida Stai zitto e guida, per favore Mi interessa, vai anche piano, per favore E la tende Ha un'accelerazione della madonna, sta macchina, non mi piace La pfitt Eh sì, però non curva Ho visto Eh, fa schifo l'8111 È bella esteticamente, ma fa schifo Yes Madonna Pietro Eh, ancora non è andata giù Eh sì, lo so, vedo la macchina, la vedo E ancora nessun grafico Ecco, ora qua Pietro devi stare attento, eh Devi stare attento Io lo sto facendo più panoramica Senti, a me basta un graffiale nulla Non sono Pietro, tranquillo Perché è lag? Michael, fai silenzio Cos'è sto lag, dio bestia? Ti è andato a sbattere Grazie al cazzo sono andato a sbattere Mi sarei bloccato il gioco Yes, yes, yes Oddio Michael, io sono andato a sbattere soltanto una volta Tu non so quante volte Ho perso il foglio Non è colpa mia Eh sì, eh sì, non è colpa mia Colpa dei cibi Eh sì Procampa, amico mio Che ti ho appena conosciuto oggi Se tu me la graffi ancora Io le tue scorte le butto nel bidone Devo subito Ti voglio bene Fatti chiare amicizia lunga Siamo buoni Per favore fa che non vada fuoristrada Ah, vada a Martino Madraso Oh no Oh no Mi è venuta fame Ma non fame di quella tipo panino a quest'ora qua No, fame di pasta al pomodoro Gli ha pagato di più? Agli oli più dolci Allora Gli ha pagato di più Procampa No, io Perché sono andato a sbattere 310 però Procampa 62 Oh, here comes the money Ora c'ho 4 milioni Bene, procampa Vai Tutto tuo Mandagli un messaggio, Pietro Oddio, oddio Yes, se Mike la smette posso Oh, oh Stop it Ok, posso metterla, vai No Entrate nella cosiddetta Arrivo Reversal killer Bel nome Meglio Meglio dei miei Di sicuro Vabbè Deux Quello è giacopini Ah, no Sì, certo Perché i tuoi in Malta Ma è in Malta Arrivo a tanta roba Sì Sì, appunto così Tanta roba E non facciamo nemmeno Esportazioni lì Io c'ho altra roba Che vogliamo fare Oh mio Dio Cosa ha preso Oh no Ha preso Preso l'Avenger Chi ha preso l'Avenger? Procampa Guardalo Oddio, Giorgio Giorgio Cosa? Ma Ha preso l'Avenger Ma che cazzo? Che facciamo? Io E noi ci abbiamo Un buzzard Ora, io non dico che Sai Un po' overkill Però È un po' overkill Mi sa che questo qua È un po' ricco Oddio, Piet Io Io Guardo E Nico ci chiede Se siete ancora on Sì Voi volete sapere Quanti Quanto è ricco voi? Sì, sì Per favore, dimmelo Eh, dici Avere il presente Del super editabile Eh